Eh, Tuan, masuaklah dulu ka rumah lai. Duduaklah lo, Wan. Jadi, Mar. Mar, ndak usah banyak-banyak minum. Wan ndak lamo-lamo doh. Panggia si Laras, suruah nyo duduak siko. Jadi, Wan, ambo panggia nyo, nyo nyuci di balakang, Wan. Ah, jadi, Mar. Laras. Laras. Iyo, Bundo. Naiaklah ka ateh rumah dulu. Jadi, Bundo. Ado apo dek, Bundo? Tamuilah Mamak dulu. Bantuaknyo ado nan ka ditanyo. Ado apo, Mak? Kau mancoreng malu kau di koniang mamak kau ko. Jan sampai urang kampuang kasadonyo bagunjiang kito. Maaf kalau Laras rancang, Mak. Barang nan mano yang Laras corengkan di muko Mamak? Cubolah Mamak jalehan. Kan lah den katoan ka kau, kalau padusi jo laki-laki jalan baduo, buruak dicaliak dek masyarakat, dilarang dek agamo kito, buruak candonyo dek adat kito ko. Tapi, Mak, bukannyo Uda Rafa lah datang ka Mamak, tapi indak Mamak tanggapi. Diam kau! Kito ko urang baradaik. Maisi adaik se indak tapanuhi dek si Rafa tu doh. Maaf, Wan. Ambo potong kecek Wan yang tadi. Jan sakaritu bana, Wan. Ambo tahu, kito urang baradaik. Tapi janlah sampai adaik mamusuhi agamo. Wan kan tahu, manikah itu bagian dari panyumpurnaan ibadah. Daripado manimbulkan fitnah jo doso, elok kito cari jalan tangahnyo. Kini baitu malah dek Mar. Cubolah Mar tamui Datuak Rajo Malin. Baliau pasti indak satuju kalau adaik indak dipakaikan. Ndak baitu doh. Wan pulang lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Eh, anak Rafa. Duduaklah lu. Nak minum kopi atau teh, Nak? Ndak usah lah, Bu. Terima kasih. Untuak kini ko, Ibu mintak, ndak usahlah acok-acok bana batamu jo Laras, apolagi maajaknyo jalan. Takuik manimbulkan fitnah jo doso nan tajadi. Iyo, Bu, Laras patang lah mangecek sarupo itu pulo ka awak, Bu. Jadi, kalau anak Rafa iyo ka sarius ka malamar Laras, alah jadi anak Rafa barundiang di rumah jo mamak. Iyo, Bu, mamak jo niniak mamak wak alah siapnyo kasadonyo, Bu. Tapi, iyo ndak sasuduik panuah yang sarupo dimintak mamak tu doh, Bu. Kalau masalah itu, nak Rafa, bia beko Ibu barundiang pulo samo Mak Datuak Rajo Malin, itu pun alah pasuruah dari Tuan Sidi. Iyo, Bu, mudah-mudahan ado jalan kaluanyo, Bu. Amin, Ibu pun mamintak sarupo itu. 2 ari nan lalu, Wan ko Sidi lah datang ka ambo, dan inyo lah mancaritokan kasadonyo. Apo nan manjadi alasan kito untuak indak manarimo pinangan pihak laki-laki tu? Jadi, kalau manuruik Mamak, apo yang disetujui jo Wan Sudi, dan mambiayai anak ambo manjadi gunjiangan? Kalau kito urang baradaik, iyo bapakaian adaik tu nakan. Kok indak ka panuah ka ateh, panuah ka bawah jadi juo. Kalau tantangan maisi suduik, lain nyo, Mak, tapi dek kaadaan nan kurang elok, iyo panuah ka bawah. Itu rundiangan dari si Rafa. Iyo, kalau iyo lai takah itu, ndak lo ka ambo halangi niaik elok tu, nakan. Bulek kato dek mufakaik lah di dalam mamak mah kan. Kini katokanlah kabake Sidi, kalau mamak lah di dalam. Agiah maaf wak dek mamak. Patang tu lah salah sampai wak ka mamak. Mukasuik wak bukannyo ndak namuah maisi adaik, Mak. Tapi alun bisa panuah ka ateh lai, Mak. Lah disampaian dek si Umar ka mamak. Kalau baitu, rundiangkanlah jo kaluarga dulu. Kalau ndak, suruah mamak tu datang ka siko, bia mamak samo mamak barundiang. Baitu jalan kaluanyo. Kato mamak wak iyo baitu pulo, Mak. Adat kami dari pihak padusi, Nak, maisi sasuduik bukannyo barati mambali padusi, tapi labiah mancaliakan keseriusan laki-laki untuak batangguang jawab, kan baitu, Wan? Salain itu, untuak pambali tampek tidua, adaik kito kan laki-laki ko lalok di rumah padusi. Antah kok namuah sumando lalok di ateh lapiak pandan sajo, baitulah kiro-kiro. Iyo, Mak. Iyo, Bu. Tarimo kasih. Kalau cak itu, pulang wak dulu, Mak. Eh, iyo, Mak. Kini lah buliah awak jalan samo Laras tu, Mak? Kalau untuak kini, iyo cigok-cigok jauah ajo lah dulu, Nak.